dan salam sejahtera semua. Kembali lagi kita bertemu. Apa kabar semua pelajar? Pada penonton channel Bedah Coding, diharap semuanya baik-baik saja, sehat walafiat. Hari ini dalam video ini adalah bakal seri 5. Seri 5 kita akan cerita tentang algoritma. Selepas kita sudah paham tentang algoritma dalam seri yang kelima, di siri yang ke-6 insyaallah kita akan buat latihan lagi. Latihan sampai semua pelajar memang betul-betul yakin dan yakin. Kita akan buat latihannya di sini. Latihan menulis IPO, pseudocode dan cerita alir. Diperincikan serinci-rincinya. Begitulah. Oke, selepas itu di sini kita akan membincangkan tentang jenis-jenis operator dalam buku teks. Nah, operator dalam buku teks itu ada berapa? Nah, itu kamu kena tahu. Oke, lepas itu kita cari coding. Kita bedah coding untuk mencari latihan-latihan yang ada semua jenis operator tersebut. Nah, ini memang kau pun cerita. Saya sudah katakan tadi, buku teks adalah buku rujukan utama untuk pelajar tingkatan 4. Untuk pelajar tingkatan 5 yang mengambil sains komputer, ya, tidak boleh ambil definisi di tempat-tempat lain. Tapi sebenarnya sama saja. Yang penting kita kena tahu konsepnya, kenal kuncinya. Oke, bila saya bercerita tentang algoritma ialah satu set arahan untuk menyelesaikan masalah. Arahan-arahan terperinci yang dapat diikuti oleh pembaca sehingga tugas terlaksana dengan jayanya ialah suatu bentuk algoritma dalam kehidupan harian. Contohnya, seorang ibu boleh merujuk arahan untuk persediaan memasak dalam buku resepi. Apa kata kunci daripada algoritma ini? Saya hanya ambil kata kuncinya ialah satu set arahan yang menyelesaikan masalah. Saya tambah di sini langkah demi langkah. Nah, inilah kunci saya. Sekarang kita lihat. Ini adalah contoh dalam buku teks. Bagaimana algoritma ini boleh bekerja. Dia nomor 1, mula isi air ke dalam ceret. Letak ceret itu di atas dapur gas. Hidupkan gas, tunggu hingga mendidih, matikan api. Nah, mendidih disediakan air. Nah, begitulah, betul kan? Itu. Nah, ini adalah IPO yang sudah kita bincangkan di siri berapa sudah? Di siri 4 ya. Kita sudah bincangkan tentang IPO. Di sini dalam buku teks dia menekankan input itu adalah teks nomor objek. Lepas itu diproses menjadi output dalam bentuk laporan jadwal pembentangan paparan dokumen. Oke, ini keseluruhannya yang ada dalam buku teks. Tetapi untuk coding, nah, pernah jumpa kotak nih? Nah, ini pernah jumpa bahkan kotak nih? Nah, di kita sudah guna. Jadi kepada siapa yang melihat terus siri ini, video ini, pergi siri sebelum ini dulu. Sebelum teruskan ke siri ini. Kalau tidak, apa jadi? Salah paham. Oke. Kita teruskan dengan perwakilan algoritma. Oke, dalam perwakilan algoritma ini ada 2 format, yaitu pseudocode dan cerita alir. Oke, dalam pseudocode kuncinya ialah bahasa pertuturan manusia. Nah, dalam seri 4 kita sudah cerita. Bahasa dusun, kakak dusun. Oke, kalau saya bahasa orang Melayu, saya cakap Melayu. Saya tulis dalam cakap Melayu. Kalau Cina. Nah, yang penting bahasa pertuturan manusia. Oke, yang dipaham. Oke, jadi apabila kita menulis, mesti ada nomor ya, berurutan seperti ini. Oke, sini.
1 mula 2. Oke, ada nomor. Ya. Dalam sini 4 saya tidak simpan nomor. Sebab boleh juga sebenarnya menulis. Tapi dalam buku teks disarankan tulis nomor. Seterusnya ialah cerita alif. Nah, cerita alif ini kita sudah bincangkan dalam siri 4. Jadi kamu kena tahu rupa ada 6 jenis simbol dalam cerita alif ya. Saya mau balik siri yang keempat. Saya sudah terangkan dan di sini juga saya akan terangkan lebih detail lagi lah. Oke, perhatikan soal ini. IPO ini sangat penting. Dia ada kaitan dengan sedekot, dia ada kaitan dengan cerita alif, dan dia ada kaitan dengan program. Ya, pengatur celah apabila menulis coding. Jadi, apabila dapat soalan seperti ini, kamu kena pasti dahulu apa inputnya, apa outputnya, ada proses kah? Nah, itu. Oke, di dalam contoh 3 ini di dalam buku teks ya. Dalam contoh 3 ini, tuliskan sedekot untuk problem ringkas yang meminta. Nah, meminta, perkataan meminta itu adalah input. Meminta nama pelajar, nama pengguna dan memaparkan. Memaparkan itu maksudnya output. Dia memaparkan apa? Hello. Dan diikuti nama pengguna. Maksudnya ada 2 output. Jadi apabila kita buat dia punya sedekot, nah ini by nomor, kita mulai. Lepas itu inputnya siapa? Nama. Nampak? Nama. Outputnya apa? Hello. Oke? Dan diikuti dengan nama. Nah, nampak? Hello dan nama. Dan di sini adalah tamat. Oke. Jadi, persoalannya sekarang yang ini. Mungkin kamu keliru kan? Nah, hello. Kenapa? Apa bezanya di antara ada kutip nih dengan yang tiada? Apa bezanya? Bezanya ialah yang ada kutip ini mana-mana apabila arahan itu adalah output, ada kutip ini maksudnya dia akan memaparkan hello tanpa ada di ingatan komputer. Tidak ada. Hello ini tidak ada dalam komputer. Ingatan RAM tiada. Tetapi nama ini ada. Nah, begitu. Oke, nama itu ada dalam ingatan RAM. Oke? Kita akan perincikan benda ini di sesi akan datang. Sekarang kita hanya fokus kepada algoritma yang ringkas-ringkas dahulu. Oke, seterusnya. Lihat contoh 4. Ya. Baca dulu dia punya kata tugas. Tuliskan sedekot untuk problem ringkas yang meminta tahun kelahiran pengguna, menghitung umur, dan memaparkan umur pengguna. Nah, jadi bila saja baca kata tugas nih, apa dalam pikiran kita adalah IPO. Nah, begitu ya. Oke, sini. Lihat sini. Ini meminta adalah input itu input tahun. Oke, hitung. Ini adalah proses. Ini adalah proses. Ya. Dan memaparkan. Ini adalah output. Oke, jadi kita punya IPO sudah lengkap. Oke, kita mulakan. Nomor 1, mula. Berdua inputnya apa? Inputnya ialah ini, tarik kelahiran. Oke, ini tahun kelahiran. Nah, apalah kamu tulis tahun kelahiran. Ingat, ini variable ya. Tidak ada underscore, tidak ada ruang kosong. Boleh bersambung tahun kelahiran, ada underscore di bawah. Oke, lepas itu menghitung umur. Nah, umur apa? Nah, ini adalah formula untuk umur. Umur sama dengan tahun semasa tolak dengan tahun kelahiran.
Oke? Lepas itu dia minta output umur pengguna. Nah, output umur. Nah, perhatikan di sini. Apabila kita menggunakan IPO, apabila kita menggunakan benda ini, kita punya sedekah pun tidak menjela-jela. Ya, tidak menjela-jela. Dia dari ke point. Ya, diharap ada perubahan di situ ya. So, kebanyakannya termasuk pelajar saya pun dia buat karangan di sini. Dia buat karangan di sini. Tidak boleh. Dia buat karangan juga di IPO, dia buat karangan juga di sini di dalam sedekah. Itu masalah. Ya. Teng tereng. Oke. Inilah kita ulang balik ya. Ini cantik sedikit. Yang saya lukis tadi itu cuplikan saja. Ini yang betul ya. Yang ada dalam buku teks bentuk simbol cerita alir. Ini kena hafal ya. Oke. Saya sudah terangkan tadi. Ini mula dan tamat. Nah begini dia bunyi seperti ini. Oke. Lepas itu ini input output. Ini proses. Ini adalah penghubung. Penghubungnya menyambung. Maksudnya kalau kita punya dia punya cerita alir itu tidak cukup dalam satu kertas A4, dia akan disimpan ke sebelah, maka ke kertas lain, maka kena ada dari atas ke bawah. Ini mula dan akhir ini hanya berlaku macam mana pun panjangnya problem itu, ini hanya berlaku sekali ya dalam satu fungsi. Nah, nanti kita cerita hal ini dalam fungsi nanti. Baru kita nampak. Oke, ini ada syarat dan ini adalah semua pelajar tolong ingat kunci cerita alir. Tidak ingat salah satu simbol maka salahlah cerita alir kamu. Oke, nah apakah IPO dia dan bagaimanakah kita menulis coding? Oke, ini latihannya. Kamu boleh ambil gambar dan cetak ataupun tulis sendiri di buku. Oke, kalau ini kamu sudah boleh buat, terbaiklah, ya, terbaik. Oke, sudah dapat jawaban? Oke, mari kita bedah. Daripada cerita alir ini, kita akan buat dahulu IPO dia. Oke, apakah inputnya? Inputnya ialah tahun lahir. Oke. Prosesnya apa? Prosesnya umur sama dengan tahun semasa sekecil dulu. Oke, tahun semasa tolak tahun lahir. Oke, lepas itu outputnya dia mau apa? Umur kan? Umur. Nah, siap sudah kita punya IPO. Lepas itu kita jadikan dia coding. Oke, berapa variabel yang ada? Satu tahun lahir, yang kedua umur, yang satu tahun semasa. Nah, 3 variabel yang perlu diisytiharkan dalam RAM. Oke, mari kita isytiharkan. INT tahun lahir, oke, koma. Nah, tahun semasa, apa lagi? Umur. Nah, begitu. Oke, kita ikut variabel yang ada dalam IPO nih. Jangan suka-suka di sini setelah apa kali, ya? Mesti sama, sebiji. Nah, ada kesalahan gak nih? Ada. Apa kesalahannya? Nah, di dalam IPO ini huruf besar. Yang saya tulis ini huruf kecil. Nah, pastikan sama dengan di dalam cerita alir. Nah, ini saya salah. Jadi saya betulkan. Nah, jadi jangan kesalahan itu berlaku. Oke, selepas sudah saya isytiharkan, maka wujudlah si RAM di dalam ingatan komputer. Tetapi kita belum selesaikan tugas ini, belum. Oke, sekarang ini seterusnya kita buat apa? Kita masukkan input. Oke, macam mana saya mau masukkan input?
simpanan tahun sekolah lahir diumpukkan dengan bila kamu lahir 2004. Nah, kalau saya tulis saya punya lahir, terkejut kamu. Ya. Lagi lama. Oke. Ujungnya nah, semikolon. Maksudnya 2004 dimasukkan dalam ingatan si Rem ya, dari tahun lahir. Oke. Lepas tuh input sudah masuk. Ini sudah masuk ya. Sudah masuk dalam sini. Sekarang proses. Bagaimana pula proses nih? Nah, masuk saja di sini. Oke. Umur sama dengan tahun semasa tolak tahun lahir. Nah, jadi proses sudah masuk. Perhatikan coding ini. Tahun semasa itu apa? Ada nilai kan? Macam mana? Kalau tidak ada nilai, ini formula tidak jalan. Kenapa? Mau tolak dengan siapa tahun lahirnya? Kena ada juga tahun semasa. Maka masukkan tahun semasa sekarang. Tahun semasa sama dengan 2024. Nah, begitu. Oke? Dan jangan lupa ini tolak. Tahun semasa 2024 tolak dengan tahun lahir. Jadi berapa umurnya ini? 20 tahun kan? Jadi ini proses telah selesai. Sekarang kita pergi output. Nah, output macam mana? Kalau output ini print nih. Print lah. Oke. Apa yang mau di print? Umur. Oke, ini contoh print ya. Pastikan print ini ada ini kutip. Ini nih. Saya bisa jelas. Nah, umur Anda ialah cuma contoh. Jadi, perhatikan nih, ini serius. Ini serius ya, perhatikan. Kena simpan koma, kena tambah siapa, umur, apa, dari mana, ini siapa di sini, umur kan? Nah, kita ambil dari sini. Selepas sudah dikira, ditolak, dan hasil daripada tahun semasa dan tarikh lahir ini akan dimasukkan ke dalam umur. Maka di sini adalah umur. Nah, begitu. Ada tambah. Ini penerangan hal ini, yang ini lihat balik di siri yang keempat. Oke? Cuma saya ulang balik. Ini cara bagaimana print ini bekerja ya. Cetak. Sekarang ini sudah selesai ya. Ini dua kurungan dibuka, maka dua kurungan juga untuk ditutup. Oke, kita pergi contoh seterusnya. Nah, di dalam carta alir ini ada berapa input yang kamu nampak? Ada 2 kan? Yaitu nomor 1. Lepas itu koma nomor 2. Oke. Prosesnya apa? Prosesnya jumlah huruf besar atau huruf kecil sama dengan nomor 1 tolak pengarahan. Lukisan serta alir yang menerima 2 nomor dan membuahkan jumlah output. Bukan tolak, tambah. Oke, berhati-hati dengan soalan. Oke, tambah nomor 2. Oke, sudah dia punya proses. Outputnya dia mau apa? Itu pada soalan. Dengan soalannya memaparkan. Oke? Memaparkan jumlah. Dia mau paparkan jumlah. Oke, selesai sudah kita punya IPO. Seterusnya kita coding. Nah. Oke, coding
Lihat dulu di IPO berapa variabel yang digunakan. Kita ada satu nomor ini satu, dua, tiga. Nah, ada tiga saja. Maka kita istiharkanlah tiga saja. Oke, nomor kan INT. Oke, kita kena ikut dia punya variabel dalam IPO kita. Oke. Ini N kecil ya. N kecil. Nah. Oke. Nomor satu. Oke, koma. Nomor dua, koma. Kita ada jumlah. Oke, jumlah. Jadi apa? Koma lagi? Bukan. Bertindih sudah. Bukan. Ini. Oke. Seterusnya kita kemana? Input sudah diinputkan kah? Belum input lagi. Dia baru istihar. Oke, sekarang kita inputkan dia. Oke, macam mana kasih input? Nomor 1 kita masukkan berapa? 100. Nah, gitu. Oke, semikolon. Oke, lepas itu kita masukkan lagi nomor 2 sama dengan 500. Ya, suka-suka hati. Oke, sudah diinputkan, selesai sudah input. Lepas itu prosesnya pula. Nah, kalau proses ini kasih turun sih, turun bawah, kasih turun ya. Jumlah sama dengan nomor 1 tambah nomor 2 semikolon. Nah, titik bertindih. Oke, lepas itu sudah proses di dalam ya. Oke. Sekarang seterusnya apa? Seterusnya print kan? Kita mau mencetak jumlah nih. Jadi ini print. Oke. Cetak system out.print jumlah nomor ialah oke. Jadi saya mau beritahu nih, ini serius. Ini kau boleh cakap apa sih di sini? Kalau ada dalam kutip nih, boleh cerita penerangan ke apakah boleh. Sebab dia tidak tersimpan dalam rem, ya. Ini serius. Saya cakap serius nih. Nah ini, ya ada kutip nih, pembuka kutip, penutup kutip di dalam nih, di sini. Kau boleh cerita apa saja yang berkaitan lah dengan kau punya yang ada kaitan dengan kita punya tajuk ya. Oke, yang pentingnya di sini. Nah, pisahkan dia dengan koma. Pas itu siapa dipanggil? Jumlah. Boleh gini? Ini salah. Kenapa? Tengok deklarasinya jumlah huruf kecil. Saya tulis huruf besar. Nah, salah. Hati-hati. Mesti ikut yang apa yang diistiharkan. Nah, oke. Akhirnya program kita sudah wujud. Oke. Jadi untuk sesi ini sampai di sini saja. Dalam algoritma saya ulang balik ya. Oke. Ikut definisi seperti apa yang ada dalam buku teks. Oke. Baca buku teks itu betul-betul. Video ini hanya meringankan sedikit pemahaman. Oke. Dan ada istilah itu tidak pernah lari. Sama saja. Oke. Dan kita telah belajar tentang pseudocode dan daripada soalan ini kita sudah tahu inputnya, prosesnya, outputnya daripada IPO tadi. Oke, kita sudah bincang. Oke, lepas itu dalam
dalam cerita alif pun kita sudah tekankan tentang simbol-simbol yang perlu diingat oleh setiap orang pelajar. Oke, lepas tu daripada cerita alif tersebut kita boleh membina IPO. Daripada IPO tersebut kita boleh menulis sudah. Kita boleh menulis sudah pengatur caraan Java. Hebat kan? Oke, dan ingat ya, semua nih mesti paham konsep, mesti lihat siri 1, siri 2, siri 3 sampailah siri ini, dan siri-siri akan datang, ya. Lepas itu baru paham, ya. Kalau terus main lompat-lompat terus tentang sini, Allahu alam, memang susah mau paham. Oke, itu saja pada hari ini. Kita lihat balik senarai semak kita. Algoritma sudah selesai. Dan di sini kita akan perincikan lagi bagaimana latihan penulisan IPO, sudut quotes, dan cerita alif, dan sampailah dia seperti coding tadi. Oke, mungkin ini problem besar lah, ya, panjang sedikit daripada sebelum ini, ya, dalam video ini. Oke, panjang sedikit, yang lagi kompleks, ya. Kita akan jadikan dia sebagai latihan. Oke, untuk sesi akan datang. Ini video ini siri yang kelima, ya. Nantikan siri yang keenam. Itu saja. Terima kasih kerana menonton. Pos 1 ya. Senyum dulu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.